بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يقول الله عز وجل: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. أمي الله تعالى فو كالله تعالى كنيمالو مسامي akan hinɛ ka bon, akan hinɛ ka siya. Masami akan anda aman to te gwansa. Masami abi fɛn ka kan masaya kɔnɔ min y'a diya. An ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na a y'o latigɛ. An ka tɔɔrɔya bɛ fɛn fɛn na a y'o fana yira an na. O masaba ni an b'a fɔ ka koɲuman lɔn. An y'a lɔn k'a fɔ an bɛna kuma fɛn min kan bi, nin ye fɛn ye n'a bɔra adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i ka ɲɛnamaya bɛ kɛ fu ye. Nafa tɛ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la. A kɛra i n'a fɔ mɔgɔ min nana duɲa kɔnɔ ka taga, mais nakuma k'i la. N'a bɛ fɔ o ma ko at-tawhid, Alahu Taala kelemandiyali. Alahu Taala kelemandiyali, o le ye fɛn min ni an danna kosɔn, an danna ko an ye Alahu Taala le bato a kelen, fɛn wɛrɛ kana fara a kan o koɲa ninnu la. O senfɛ Alahu subhanahu wa ta'ala a ka an dan kunba min kosɔn, min ye ka Alahu Taala kelemandiya bato la. Alahu Taala ko: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ako ale Alahu Taala ama jinɛw ani adamadenw a m'o dan fɛn foyi foyi le kosɔn fo k'ale Alahu Taala bato. Lam huna litalil liya'budun, ko fo ka o dana kun min kosɔn o le ye k'ale Alahu Taala bato a kelen. O la Alahu subhanahu wa ta'ala a ka cidenw fana ci ko y'o ne le ɲɛfɔ o kɔmɔgɔw ɲɛna, yaasa bɛɛ tu ladeni bɛ se ka kandaya sɔrɔ, bɛɛ tu ladeni fana bɛ se ka Alahu Taala ka kelemandiyali sɔrɔ. O la an b'a deli Alahu Taala fɛ k'an kɛ Alahu Taala kelemandiyalibaga ye. Ala m'o kɛra. Alahu subhanahu wa ta'ala a k'i kanto, a ko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a ko ne ma cili kɛ ka kɔngɔ i le ciden Muhammadu ɲɛ. Ciden na fo ne Alahu Taala n ye wahayu ci ka taa o ciden ma, أنه لا إله إلا أنا
k'a fɔ ko labatoli fɛn tɛ yen min ka kan ni bato ye tiɲɛ bolo ma fo ni Ala subhanahu wa ta'ala. Ciden bɛɛ to la de ni nana ni kumakan kelen pe min ye o le bɛ nin ye. O senfɛ an ka kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ mun n'o sɔnna o ɲamarikani ma ka baara kɛ n'a ye. An kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min a b'a ka diɲɛlatigɛ la nka ale ɲinɛnen bɛ Ala ta'ala kɔ k'an kisi ka bɔ o ma. Ala m'o kɛra. Kuranɛ min n'a b'an bolo sisan n'an b'a karanna a bɔla yɔrɔ jumɛn? Kuranɛ ka siya misiri kɔnɔ, a ka siya kɛnɛ ma, a ka siya yɔrɔ la, mais kumakan kelen pe de b'a kɔnɔ. O le ye Ala ta'ala kumakan ye. O kumakan min fana a bɛ sabati fɛn min kan a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ sura dɔ daminɛ ka ban ni ma taa Ala ta'ala tilemandiyali sɔrɔ a kɔnɔ. Fo Ala ta'ala ka sura dɔ kɛrɛkɛrɛ k'a fɔ sura nin ma ko suratul ikhlas, o la min ye suratul tawhid. Ni ka nin sura ni karan i bɛ Ala ta'ala mankutu dama le ye a kɔnɔ. Ni bɛɛ to la deni bɛ kɛra mun kosɔn yaasa an bɛ se ka Ala subhanahu wa ta'ala lɔn ɲɛ min ma. O la ka Ala ta'ala kelemandiya ni ka a filɛ, ni ka kitabuw karan, ka hadisaw karan, ka kuranɛw karan, ka sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ base la walima a bɛ tilan ka taa tilanyɔrɔba 3. A tilanyɔrɔba fɔlɔ a bɛ fɔ o le ma ko tawhidur rububiyya, ka Ala ta'ala kelemandiya tigiya la, k'a lɔn ko tigi dɔ bɛ yen, fɛn bɛɛ to la deni o tigi dɔ bɛ yen. O le kosɔn i bɛ rabu sɔrɔ a kɔnɔ, tawhidur rububiyya. A tilan filanan a bɛ fɔ o ma ko tawhidul uluhiyya, i bɛ ilahu kumakan fana sɔrɔ o kɔnɔ. O kɔrɔ ye di? Ka Ala ta'ala kelemandiya bato la, ka Ala ta'ala kelen pe kɛrɛkɛrɛ ka kelemandiya bato kelen-kelenna bɛɛ la. A tilan sabanan o le ye tawhidul asma wa sifat, k'a lɔn k'a fɔ ko tɔgɔw bɛ Ala ta'ala la min ye tɔgɔ sanumaw ye, ani mankutuw fana bɛ Ala ta'ala la min ye mankutu sanumaw ye. A ka dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna Kur'ana kɔnɔ, Rasul sallallahu alaihi wasallam fana ka dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna a ka hadisaw kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam. O senfɛ an bɛna kuma parti fɔlɔ min kan, tilanyɔrɔ fɔlɔ min kan, a bɛ fɔ o de ma ko tawhidur rububiyya, ka Ala ta'ala kelemandiya tigiya la. Ni aya kelen bɛ Kur'ana kɔnɔ, ni aya ni ka karan i bɛ taa mankutu 3 ni bɛɛ to la deni sɔrɔ a kɔnɔ. I bɛ taa ni tawhidu ni Ala ta'ala kelemandiyali i bɛ taa a bɛɛ to la deni sɔrɔ aya kelen ni kɔnɔ. Ala ta'ala ko aya min na rabbus samawati wal ard, a ko ale Ala ta'ala ale le ye sangolo ani dugumakolo, ale le y'o tigi ye. Donc o bɛ o yira na k'a fɔ ko o bɛ kuma la danni le kan, o le ye tawhidur rububiyya ye. N'i ka aya continuer a ko rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma, ko fɛn min n'o ye san ni dugu cɛ, ko nin bɛɛ to la deni tigi ye Ala ta'ala ye, danfɛn bɛɛ fana bɛ don o kɔnɔ. A ko fa'buduhu wastabir li'ibadatihi, a ko Ala ta'ala kelen pe kɛrɛkɛrɛ ni bato ye, ka sabari Ala batow kan, k'a kɛ i n'a fɔ a ɲinina i fɛ cogoya min na. Donc o bato ni o b'a yira na k'a fɔ o le ye tawhidul uluhiyya, ka Ala ta'ala kelen pe kɛrɛkɛrɛ ni bato ye.
akode hal ta'lam lahu samiyya aya labana ko yala ibe togoma kafoko ala togoma le beni walma ala bonyon fen do le beni walma ala dinyon do le beni walma ala ni bon bonyon fen kuibo yi ala lawa donc wole tawhidul asma was sifat donc wala tawhidur rububiyya amena kuma o parti min kan sisan min ye parti fɔlɔ ye Allahu Ta'ala aka a yɛrɛ tanu Qur'ana kɔnɔ k'a yɛrɛ mankusu ni tawhidu ni ye min ye tawhidu rububiyya ko de alhamdulillahi rabbil alamin a ko tanu dafani o bɛ masa dɔ ye o ye masa jumɛn le ye rabbil alamin danfɛn bɛɛ to la deni tigi danfɛn bɛɛ to la deni tigi ko tanu bɛ masa yɛlɛ ka yira an na k'a fɔ fɛn fɛn ni o ye danfɛn ye o bɛɛ to la deni tigi o bɛɛ to la deni tigi o bɛ yen o ye jɔn de ye o le Allahu Ta'ala ye i bɛ sankolo mun ye la sankolo fara 7 n'i ka sankolo n'a ka bonya filɛ k'a n'a ka tiɲɛ filɛ i tɛna pɛrɛn-pɛrɛn yɔrɔ sɔrɔ sankolo la o sankolo bani i taala diɲɛ fan fan i b'a sɔrɔ i kunna ni sankolo bani jɔnni k'a dan Allahu Ta'ala olu ko Allahu Ta'ala ko alladhi khalaqa 7 samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahman min tafawut farji' al-basar hal tara min futur ako Allahu Ta'ala ale le san fara 7 dan san fara 7 ale le y'o dan ako ni san filɛ i tɛna taa a dɔw sɔrɔ a fɔnfɔnni bɛ ɲɔgɔn kɔ i fana tɛna taa pɛrɛn-pɛrɛn yɔrɔ sɔrɔ a la i bɛna taa sankolo sɔrɔ a damakɛɲɛni le a dafani le a cɛ ka ɲi an bɛɛ nana sankolo sɔrɔ yan an bɛɛ fana bɛna taa ka sankolo ni to yen i tɛna mɛn mɔgɔ si la ko sankolo yɔrɔ dɔ karila ka bɛn dɔ kan masa min k'o kɛ o le Allahu Ta'ala ye masa min ka dugumakolo dan i taala diɲɛ fan fan i bɛ Allahu Ta'ala ka dugukolo kan masa min k'o dan o le Allahu Ta'ala ye o le se masa ye sankolo ye 7 cogoya min na dugumakolo fana ye 7 o cogoya kelen de la o le kosɔn n'i sigila ka filɛ e bɛ Allahu Ta'ala ka kabako ye masa min ale le ka adamaden dan ka jinɛw dan ka bɛɛganw dan fɛn fɛn ni o ye danfɛn Allahu Ta'ala le ka nin bɛɛ to la deni dan o masa bani an dɔ bɛ k'an hakili to o le la adamaden n'a ka sariya i bɛna taa sɔrɔ dɔw bɔla ɲɔgɔn fɛ mɛ i tɛna taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ ye sugu kelen ko nin kelen-kelen de bɛ nin ye o tɛ yen tuma dɔw la mɔgɔ mun fana bɔnni bɛ ɲɔgɔn fɛ fana ni k'o lalɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i bɛ différence sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ mais depuis Allahu Ta'ala ka an fa adamaden alayhi salam fo kana bila sisan lolo mɔgɔ dɔ bɛ na diɲɛ kɔnɔ lolo Allahu Ta'ala bɛ danni kɛla mais mɔgɔ 2 ma kɛ kelen ye o le b'a yira na k'a fɔ Allahu Ta'ala ale ye se mansa le ye wa fi anfusikum afala tubsirun
an t'an yɛrɛ dan cogo filɛ wa Ala ka kabako mo bila an na ni k'a filɛ i sɔrɔla cogoya min na sani i bɛna diɲɛ kɔnɔ i tun ye ji dɔ le ye ka na yɛlɛma ka kɛ jeli kɔlɔnkɔlɔn ye ka na yɛlɛma ka kɛ sogokunkurunin ye ka na fasa ni kolo bila i la o la ka na diɲɛ kɔnɔ o cogoya la i ladafuyani se foyi t'i ye masa min k'i lamɔ k'i balo k'a lɔ i ka ko kelen-kelenna bɛɛ to ladenni na o masaba nin o bɛ yen dɛ o le ye Alahu Taala ye i ka mun le di Alahu Taala ma i ka mun le kɛ Alahu Subhanahu wa Taala ye o masaba nin ale le lɔ i ka ko bɛɛ to ladenni na fo kana se i ka bonya ma fo kana se i bɛ cogoya min na sisan n'i sigila ka filɛ Alahu Taala ka bɛɛganw dan bɛɛ to ladenni bɛ ɲɛnamaya kɛla a ka cogoya la Alahu Taala ka yiriw dan wa jannatin alfafa k'a ka forow fa k'a di a ma ele bɛ taa foro la i bɛ taa sɛnɛ kɛ i bɛ taa fɛn ta k'a turu dugukolo kɔrɔ jɔn de b'a la fonina ka di ma jɔn de b'a la fonina ka di ma i bɛ taa foro la ka taa kaba turu i bɛ taa foro la ka taa malo sɛnɛ i bɛ taa foro la ka taa i ka turunafɛnw turu jɔn de b'a foni ka di ma yala a bɛ bɔ a yɛrɛ ma ten de wa la a tɛ bɔ a yɛrɛ ma ten jɔn de b'a kɛ Alahu Taala ele ka Alahu Taala ko ɲumanw la i ka Alahu Taala fo la i ka Alahu Taala bato la wa ele girinna i ka baara kɔ sɔgɔma i bɛ taa foro la ka ɲina seli fana kɔ ka ɲina lansara kɔ ka ɲina fitiri kɔ i nana so kɔnɔ ele tɛ seli kɛ a wagati la ka taa sɔrɔ i tagala foro min na i tagala ka taa fɛn turu a la jɔn de b'a la bɔ la Alahu Taala Ala don k'i dan de k'i y'ale Alahu Taala bato n'Ala ko a bɛ an n'o filɛ an ka baaraw ma a tɛ hinɛ an na fiyewu innal insana lakafur adamaden kɛla fitirima wale Alahu Taala ma Alahu Taala bɛ yiriw labɔ ka di an ma an b'an mako la ɲɛ n'a ye an b'a tigɛ tigɛ k'an ka portew bɔ a la k'an ka yiriw bɔ a la n'an ka misiri min filɛ i b'a ye k'a fɔ yiri baaraw b'a la yiri le lala ka tɔli bila a kan jɔn de k'a d'an ma Alahu Taala an bɛ taa yiriw tigɛ a ka d'an ye cogoya min na an b'a kɛ ten ka fabriquer k'a k'an ka armoirew ye a n'o ɲɔgɔnnaw Alahu Taala ka nin bɛɛ to ladenni k'an ye an ka Alahu Taala sara mun de la o de kosɔn an dɔ bɛ ka an janto Alahu Taala la Alahu Subhanahu wa Taala ale le ka nɛgɛ di an ma wa anzalna al-hadid a ka nɛgɛ jigi ka bɔ sanfɛ k'a bila dugukolo kɔrɔ an mako bɛ nɛgɛmafɛn minnu la an bɛ taa ta k'a labɛn ka o kɛ an mako la ɲɛ ni o ye an ka sara jumɛn di Alahu Taala ma o la silamɛw an kana kɛ fitirima wale Alahu Taala ma an dɔ bɛ k'a lɔn k'a fɔ Alahu Taala le ka nin bɛɛ to ladenni kɛ o le kosɔn an dɔ bɛ k'a lɔn k'a fɔ Alahu Taala le ka fɛn bɛɛ to ladenni dan o le kosɔn a ko Allahu khaliqu kulli shay Alahu Taala le ka fɛn bɛɛ dan i miiriya ye fɛn dɔ ye Alahu Taala k'a dan i miiriya tɛ min na o Alahu Taala k'a dan wa Alahu Taala ka adamaden dan a ka fɛn caman dan k'o kolo k'o di adamaden ma i ka sara jumɛn de di Alahu Taala ma ele b'i ka misi minɛ ka taa n'a ye foro la a bɛ taa baara kɛ i b'i ka sisɛ minɛ ka faga ka domu Alahu Taala ka nin bɛɛ to ladenni dan k'o di ma i ka sara jumɛn di Alahu Subhanahu wa Taala ma
ola dani o be masa min bolo o le Allahu Ta'ala ni limaniyalo ma a bɛ fɔ le ma ko tawhidu rububiyya mais ni ka filɛ i bɛ taa sɔrɔ kafiru olu yɛrɛ fana siyama limaniyala nin ma k'a lɔn ko fɛn dɔ de ka fɛnw dan ko dɔ de ka fɛnw dan dɔ yɛrɛ bɛ yira k'a fɔ ko u ye Ala le ka fɛnw dan o le kosɔn Allahu Ta'ala ko wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah ako ni ka kafiru ɲininka ko jɔn ye san ni dugu dan o bɛna fɔ ko Ala mais o kɛ ka a lɔn ko Ala le ka sankolo ni dugu dan o ma se k'olu sama ka na Allahu Ta'ala bato ni k'i yɛrɛ ye i le limaniyalo ma i ka Allahu Ta'ala bato i dɔ bɛ ka Allahu Ta'ala fo ka Allahu Ta'ala ko ɲuman an b'a deli Allahu Ta'ala fɛ ka Allahu Ta'ala kɛlɛmandiyali di an bɛɛ ma Ala m'o kɛra